media chatai along kevang ke lahelo. Kedamtang Tuliram Ronghang keningje, thap keningje pu asonthotsi alangli Roton Engti sitame APHLC aphan nangningje dun, tap nangningje dun pulo. Alangli ke chinine nangkoklo, athema alangli ke kethirthip a-leader kalidet. Kopi pulo ma pute alanglitum je APHLC aphan nang-arboklo, je lamthe alang chinidun pameme, ako alangli APHLC atum aphan, nelitum asar aphan, J I Kathar aphan kepachorai alam ningjepik, lapen ke rat aphan kepamanghu pu. Alam ahok er abang ke alangli si pamanghulo. Pi pulo ma pute alangli ke kedamtang Congress along dolo, Congress pen ako BJP dolo, BJP pen ako punon ako Congress si vangthulo. Lasi rat atum manghu nangne ladak ke, Roton Engti punon, Sum Ronghang punon, Joyram Engleng punon, sitame alanglitum ke 2 number Congress. Congress binong pute non Karbi Anglong along ke non hala Khorsing Engti, lapen ke Biren Sing Engti, Rengdun Engti lahai atum anvet. Athema alanglitum abang ke chido thik. Thik ason thaksi Assam along ta Gaurav Gogoi atum tangho, Dibru Saikia atum tangho, lapen ke Rakibul Hussain atum tangho, lahai atum ke bang chido thik. Lasi alangli ke party along kedo kosonsi kethir theden ma, thik ason thaksi alangli ke lam keningje ta stability ave. Nelitum kepachobei kali ne kalang ne sitame rat nangthekprong. Lasi nanglitum jongsi Karbi aphan kachinghon binong pute kopi pusi Inghan Aphule along sitame nangtum lamthe kaningje dundedetlo. Hadak Langlokso arat keduk kesung along ta. Pen KSA atum, nelitum APHLC atum aphan ajo phirlo kekidnap dam. Laso sitame nelitum APHLC atum pen ke lam chepho nangkoklo, laso sitame nangtum lamthe sita nangningje dunde. Thik ason thaksi non nangli pulo, APHLC atum kepachobei, lapen ke alangtum si common candidate longvekji pu lahai keningje, tap keningje pu rat aphan kemamanghu pusi pulo. Sitame nanglitum bang chinidundedet pulo. Pen nanglitum ke 2 number Congress apotsi hala Assam state along kedo a Congress high command atum nangchingki pon dodedetlo, lapen ke hala central level along a high command atum sitame nangtum aphan nangchingki pon dodedetlo. Athema nanglitum aphan ke confidence ave, pini arni Roton Engti ta kedamtang jongsi haidet pu asonte pini arni BJP hingno pu ningjejedet lang ke. Ba Joyram Engleng sitame kedamtang ticket longdunlok pu asonte BJP hingno pu ningjejedet lang. Ba Sum Ronghang sitame kedamtang jongsi ticket longdunlok pute BJP hingno pu ningjeje lang. Pen Jogot Sing Engti sitame pini BJP hingno pu ningjeje lang, alang jongsi ticket longdunlok pute. Alanglitum ke gadi aphan chot. Haiver asonte BJP jong he keklem hingno sitame BJP keklem mepik pusi rodun lang. Alanglitum sorkar do hailedetji ke. Pini alanglitum ante CM, EM ta manlo. Nang Sum Ronghang sitame EM ta manlo, CM ta manlo, minister ta manlo. Nang Jogot ta MLA ta manlo, EM ta manlo. Nang Joyram Engleng ta nang EM ta manlo, CM ta manlo, lapen ke nangli MLA ta manlo. Te nanglitum Karbi Anglong aphan ko-ansi hemprek la aphan ko-an kakeso. Lake Karbi akhei mate dak ilitum do-an arat sitame nangthekdak. Nanglitum ke nangli pok aphan chot, nanglitum jongjung ale aphan si nangtum keklem. Lasi non kevangji lang an sitame Joyram Engleng atum, non Roton Engti atum keklem, lapen non Sum Ronghang atum keklem ke lake duplicate Congress. Ahok per Congress kali. Lasi kedamtang sitame Tiger Parade ta jorkangdetlo. Lasi rat atum manghudun nangne, la nelitum ke ahok alam lo, non kevangji lang MP election nanglitum theklongpo. Nelitum aphan nangkipudun abang ke je common candidate longle pu. Common candidate komat tong longji ne sitame mo apor si nangthanpo. Sitame nanglitum abang ke la common candidate nangpalongdundedetji aphan loksi nanglitum abang ke kebor-i. Sitame nanglitum jong he nangbor-idun sitame ale ave. Athema nanglitum ke ahok per Congress kali, nanglitum ke mo la non jongsi ako kevangji lang an, o sitame nanglitum ticket longle pute ako belek party dun lang nanglitum ke. Lasi nanglitum aphan ke rat ning kethe avelo, lapen ke nanglitum ke Sixth Schedule power chinine, pen hemprek pusitame kedamtang Sotro Sing Teron ahutsi 1969 Sotro Sing Teron HAD minister kedo ahutsi halaso ahut Congress alongsi hemprek sitame voidun kelo. Lasi pini Assam along kedo Congress leader atum aphan, lapen ke Central along kedo a Congress leader atum aphan sorsa dam thai. Halatum abangke chidothip pen halatum abangke pini arni anta APHLC atum aphan nangsorsa se lapen Karbi Anglong along setame kedo barim ahokpet BJP along chingbedunde pin atum party chidothip atum ke nelitum APHLC atum aphan ke pini arni ta Biren Singh Engti punoi, klengdun punoi setame nelitum aphan lamthe sita nelitum aphan nangkesorsa dun pu chetheklongle lai. Kevangjilang an abang nelitum chinine setame kedamtang an abangke alanglitum setame keklem mesen pu nangthekdun along si nelitum aphan nangrodunbom lang. Lapen ke nelitum keklem kedam along setame nelitum aphan thang kesorsar morsar nangthekdun longle. Setame Congress pen BJP dunjui, BJP pen ako non Congress si vangdunjui. Lahai leader atum si non APHLC aphan nangsorsar dun puke alanglitum kosonsi keklem ma chematha-et si alanglitum nelitum APHLC aphan nangsorsar nang. Nelitum ke pini khei aphan arjap thiplang, sesong thiplang, Hemprek apharman, Sixth Schedule apharman, khei longri apharman si kasesong. Lasi MP rem ta dothiplo, MLA rem lap ta dothiplo, non abang 26 MAC rem jap setame nelitum ke dothiplo. Lasi Karbi arat atum manghuji adim avelo ladak ke ahokpet khei kesesong aparty lo puke non APHLC henlo. Laso apotsi kevangjilang an setame Karbi Anglong arat do-an non pini BJP along kedo punoi, Congress along kedo punoi, ba ASDC along kedo atum an a-Karbi arat setame nanglitum khei longri aphan mathara nelitum along APHLC along nangcherapdun noi pusi chiningrilo. Kardom.